Televidentenan bon nochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos ta ei hunto ku bosnan den e pleno Festival di Tumba, gozando di creatividad di tur nos musiconan, di tur nos autornan, compositornan y realmente disfrutando di tur loke e siman aki ta trece kuné. Nos tin ku bisa ku diferente tumba a kuminsá hasi impakto kaba. Ami partikularmente te dia djawe, te dia djawe, promé ku kuminsá nos ta den den bispu di e di tres anochi, pero ya pa loke ta trata e dos promé anochi, ami tin un favorito. Mi no ta bis'é ainda, pero mi tin un favorito kaba. No paso sino simplemente te tumba ku a duna mi e impreshon te na e momentonan aki ku e tin karakteristika di korona. Te dia djawe. Falta un anochi mas, falta e reflekshon, e polish ku ta tuma lugá mañan i despues djabièrnè e gran final. Sinembargo, mi tin ku bisa ku teniendo kuenta ku loke Rignald Recordino a bisa den e buki di prensa, Mi ta bai sita e palabranan di di Rignald Recordino, WR, ku sigur ta un outoridat musikal i muy spesialmente riba tereno di tumba. WR ta bisa, Karnaval ta mará na un temporada. Pero si e sabinan sinta huntu lo yega na solushonnan ku por halsa e kalidat di nos tumba bèk manera e tabata ántes. Kombersando ku mi amigu Lennon Romay poko dia pasá, nos tabata tende dia di e apertura di e eksposishon di Festival di Tumba, kual mi ta invitá uni tur pa pasa tira un bista ya na Sambil, na e zona di entrepreneurnan ku tin e ekspo, kaminda tin hopi rekuerdo di Festival di Tumba. Nos tabata reflekshoná riba e tumbanan di ántes i sin duda e ta e ta e sonido Kisá mas simpel, menos sofistiká, pero e ta tin un ritmo mi no sa. No ta tur di esnan aktual, pero tin hopi tumba ku a pèrdè e sous di ántes, e sous ku ta invitá bo balia, ku bo ta tendiendo e tumba i di mes e kurpa so ta kuminsá move. Ta un impreshon i esei kasualmente mi tabata kòmbersá ku Lennon i mi ta kere ku nos mester kuminsá foral nos areglistanan ku su esepshonnan, no tur, kompositornan tambe pasobra ta un aspekto ku ta ta hunga tantu pa letra komo pa musik. Esaki atrobe no ku mi ke hunga ròl di espesialista, te hòmber aki ta papia, no ta mi. WR ta papia i simplemente mi ta bisando ku mi ta kompletamente di akuerdo kuné i ku diferente otro persona ku a ekspresá ku ku aunke nos tin ku yama pabien na tur esnan ku ta hasi un gran esfuerso pa pone tremendo festival riba esenario, muy espesialmente e musiknan sin kita merito na e organisashon, pero e e musikantenan, e kompositornan, e areglistanan e Nan ta traha pa públiko i públiko tin derechi di opiná. Anto mi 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 opinion di e humilde sirbidó aki ta mesun kos ku esun di WR. E ami ta kere ku nos mester tene kuenta di e sous i e e prèt ku no mester bai pèrdí. Esei tambe WR tabata bisa den un entrevista ku mi ta tin kuné pa pa Telenotisia dia di apertura di e e Festival di Tumba. Den e dianan ei ku nos a ku nos a tin e konferensia di prensa di Festival di Tumba, sorry, i i un dje kosnan ku WR tambe a bisa ku karnaval ta un kos prèt, anto tumba ku ta praktikamente un himno di karnaval no mester pèrdè e e E simpatia, e legria, mi ta comprende cu nos tur ke bin cu un mensahe positivo, pero si bosan ta tende por ehempel e letranan a lo largo di hopi tempo di Aiki Jesurun, e letranan di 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 mayoria di e tumberonan cu a yega di haci impacto cu su letranan, ta letranan masha pret, pero cu tin un sentido positivo. Awo e dobbel sentido bon administra. Tambe por ta ei, pero semper manteniendo un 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 toke pica, un toke di saus ku ta duna e alegria di karnaval. Karnaval ta un kos pret, anto atrobe si nos ta bai hasi di nos tumbanan i di nos temporada di karnaval un temporada masha edukativo pa mi bisa un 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 kos, esei ta un un palabra ku mi ke pa nos tur paga tino bon kiko mi ke men kesei. E ora ei nos ta pèrdè e alegria di karnaval. Mi ta spera ku e komentario aki bosan tum'el manera e ta, ku un sentido masha positivo. Mi no ta kritikando e tumbanan, mi ta bisando ku nos mester tene kuenta ku e dos aspektonan aki, tanto di musik komo di letra, pa no pèrdè e saus di e tumbanan di karnaval. Pasobra hopi biaha e pueblo ta gosa ta e bo sa e kontenido ei ku ta hasi di e tumba ku nan ta pega tambe den públiko. Wèl sonan, laga nos, ya ku nos ta papiando di tumba, laga nos gosa un rato di e promé anochi di Festival di Tumba, kaminda públiko a kuminsá e warm-up di e siman i nos tin un kompilashon di nos amigunan di Tele Kòrsou ku a fasilita nos e material aki pa nos kompartí ku bosan e promé anochi di Festival di Tumba, un kompilashon di tur e tumberonan. Bo ta sust'é, bo ta sintié, bo ke bail'é, bo ta loko kuné. Mi tumba kaliente, la zona kambiente. Mi tumba kayente, nos este ambiente. Al karnaval, riba e ruta, Santa Maria, den Palu Blanko, tambe Marchena, den otra banda, pide soné, soné, soné. Esei tabata e kompilashon di e promé anochi di tumba. Aki rato nos lo bai kompartí ku bosan e di dos anochi, kaminda tambe e tur e tumberonan a hasi su máksimo esfuerso pa un bunita presentashon, e músikonan tambe, i mi tin ku bisa ku mayoria di orkestanan a presentá ku un alineashon hopi great, semper ku manera kasi tur aña. E refuerso di e supladónan venezolano ku ta bin duna tambe un kontribushon masha masha grandi na nos Festival di Tumba i esei ta algu ku nos ta rekonosé ampliamente tambe pa e esfuerso. Mi ke bai bèk un rato riba loke WR a bisa den su opinion ku ta publiká den e buki di prensa di Karnaval, di Tumba, sorry. Ta un preokupashon pa doble ta e manera ku a kambia e esensia di Tumba cambiando varios cos aden. Ora ta papia di tumba mester mantené e esensia tambe, lokual no ta pasando aktualmente. E echo ku ta djis un rato públiko ta tende tumba ta pone ku esaki no ta drenta e públiko, lokual ta pone ku despues ta deskubrí otro tumbanan kual ta sali esnan popular. Otro aspekto importante ta e kreatividat pa skohe e tópikonan pa tumba. Ántes ta tópiko prèt, leuk i agradabel tabata esnan ku mas a dal i bira éksitonan grandi. E aña aki e banda WR ta kumpli 45 aña i WR mes en persona ta kumpli 50 aña den farándula di Kòrsou i ta p'esei e festival di tumba a ser dediká na su persona. Wèl, nos ta agradesido pa e e e tantísimo aña di esfuerso, di talento i di disiplina ku Doble a buta riba no solamente su banda pero riba tur su kreashonnan. I nos reconocimento y respet pa WR Rignald Recordino pa tur loke el a duna na nos Festival di Tumba tambe. Atrobe e e opinion di WR ta uno cu mi ta kere cu bale la pena pa nos tur reflexiona riba dje y sin animo di kita e merito di tur e tumberonan actual y di tur e agrupacionnan, compositornan etc. Simplemente tene cuenta cu e expresion di un experto Ku ku a sa di duna nos festival un kontribushon masha masha grandi. Evolushon tambe ta ei, ta algo ku nos no por para. Evolushon ta algo ku no tin no tin no tin no tin stòp. Evolushon ta keda i i parti di evolushon ta e kambio i hopi di e kambionan ta trese tambe su su frikshonnan pero simplemente si nos ta tene kuenta ku e skol bieu, e old school, nos por piki sierto aspektonan ku ta yuda nos den e proseso di desaroyo, den e proseso di kambio aki. Welsonan, nos a kumpli ku algun mensahe i djis nos ta kontinua ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kada dia Kòrsou ta enfrentá retonan nobo pa konsolidá su posishon komo fuente di produkshon i komèrsio di produkto pa konsumo lokal i di eksportashon. Curinde ta kumpli ku su tarea di desaroyá aliansanan internashonal di negoshi ku paisnan den region, ademas di fomentá invershon i kreashon di industrianan nobo pa Kòrsou rònt mundu. Su Free Zone i su Parke Industrial ta agrupá masha hopi kompania, ademas di krea kuponan di trabou i divisa pa Kòrsou. Curinde, dia pa dia dunando su aporte pa fortifiká nos ekonomia. trabou pa bin Kòrsou awe. Danki pa bin ku banki ku sul pa anim'é. Esnan ka bin Kòrsou, esnan di banda abou, esnan ka bin pa riba. Danki pa bin aki. Esnan di banda abou, ka hupa bin pa riba. Esnan di banda riba, ka bati bin abou. Oh, mi repara, pasa dia mi wou. Mi mamacita bo, mi mamacita dushi, mi mamakita. Nos tabata di bishita resientemente serka un di nos fiel patrosinadornan, señora Crisma Enriquez Ramirez, i nos a kombersá kuné tokante di e kambionan ku su kompania, Agencia Funeraria El Señorial, a trese pa 2020. Un dje kosnan ku nos a papia tur dia ta ku e momento final ta algu ku nos no gusta papia di dje. Sin embargo, shonnan, e ta algu ku nos mester tin konsientemente e e e idea ku e ta bai yega algun dia. Tin biaha e ta yega di manera inesperá. Salú, un aksidente, susesonan natural, loke por sosodé ku por trese komo konsekuensia ku nos ta bai for dje mundu aki. Den bon papiamentu, morto. E ta algo ku hopi hende tin ril, tin tin pero shonnan nos mester kuminsá pensa ku ta algo normal di e proseso di bida di nos tur. Mara nos tur por yega na shen aña òf shen i tantu òf te kaminda ku kada hende ta pensa ku ta e edat rasonabel pa nos bai for dje mundu aki, pero tin bia Papa Dios ta disidí otro i e ta yega di un manera repentino i e ta tuma nos kompletamente fo'i base. Tin empresanan ku por yuda bo pa evitá ku e kos aki yega i bo no ta bon prepará. Agencia Funeraria El Señorial. Nos a kombersá ku señora Crisma pasó den e den e challenge pa 2020 tambe El Señorial a hasi diferente kambio den su manera di operá, den su manera di duna servisio, ku semper tabata tremendo, pero ku awor aki señora Crisma a innová den algun den algun aspekto i nos a kombersá kuné, paso ta importante pa trese e mensahe di nos klientenan pa asina e mensahe yega mas serka di bo i mas transparente pa bo komprondé bon bon kiko ta e e manera di pensa di un kompania ku sigur T'ei pa duna bo servisio ku profesionalismo i rèspèt, manera semper nos ta bisa. E eksperiencia tin diferente pregunta klave ku nos a hasi na señora Crisma. Entre otro, nos a papia kuné por ehèmpel di loke ta e e e dokumentonan, e papeleo, loke bo tin ku hasi. Pasobra hopi biaha shona un entiero ta pisa presupuestariamente i ta p'esei señora Crisma a pensa den esei tambe i tin opshonnan pa diferente persona ku lamentablemente tin ku pasa den e situashon aki. Komokiera ku ta algo ku pa hopi hende ta prome biaha ora ku un famia un famia ta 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 despedí i tin e responsabilidat di atendé e kaso, nan no sa unda mester kuminsá. Anto di otro un banda por ehèmpel tin hende ku tin famianan afó, famianan di inmigrante òf famianan ku tin hopi aña na Kòrsou pero ku nan ke bai dera na su lugá di orígen te hasta Europa, Portugal, Hulanda i kasualmente ta un dje terenonan kaminda El Señorial tin un eksperensia masha masha grandi mes. Ta p'esei nos a puntra señora Crisma kiko ta e kambionan ku ku pa e retonan ku 2020 ta trese kuné i entre otro por ehèmpel tin biaha un empresa tin ku adaptá su mes na e na e rekisitonan di e kliente, loke e kliente ke. Nos a puntra señora Crisma si den e kaso aki El Señorial ta adaptá su mes na loke e kliente ke. Hopi be e ta hopi difísil pa loke ke kliente ke, pero bo ta adaptá. Bo ta bo ta kòmbersá, papia, splika. Tin hende ku ta komprondé, tin hende ku no ta komprondé, pero bo ta bo ta trata na yega e kliente. Den e den e aspekto di dunamentu di servisio, no ta solamente kumpli ku e deseo di e kliente, pero hopi biaha un un kompania ta prepará su mes pa un plan di trabou. Pa binti binti nos a puntra señora Crisma kiko ta e proyekto, e e e manera pa afrontá e reto pa loke ta trata e aña ku a kaba di kuminsá aki den su filosofia di duna servisio. Bon, nos a kambia vários kos pasobra ku nos no sa laga bisa kiko e pueblo di Kòrsou kiko eigenlijk nan ke. Pasobra manera mi a bisa bo o kaminda ama siña ta enteramente otro método nos tabata usa, pero akinan kada kliente tin tin su método. Kier decir nos ta trese e kambionan pa pa bo pasa an na e kliente, pasobra kada dia e hende ta kere ku e mundu ta modernisá òf e entiero ta modernisá. E kosnan ta meskos, solamente bo ta hasié den un otro sistema, den un sistema ku e kliente ta kere ku ta asina mester ta. Pero en realidat e loke nan ku nan ke ta e mes un kosnan bo tin ku hasi pa hasi e entiero. Kisir e entiero no por tin kambio, pero e sistema ku e hende ke esei ta trese e kambio. Awendia, hopi hende ya no ta pensa den entiero mas. Hopi hende ta pensa den kremashon. Atrobe mi ta bolbe loke mi a bisa den e inisio di nos programa, ku no ta solamente e echo ku un miembro di famia tin bia ta tuma un desishon, tin bia e miembro di famia ku tabata e motor di famia ta esun ku ta bai sosegá. Anto nos no sa unda nos mester kuminsá. I awendia mayoria di biaha tin hende ku ta preferá e kremashon, pero hopi hende ta pensa ku bo ta bai dirèkt na e krematorio i nan ta hasi henter e proseso i no ta asina. Un persona ora e bai sosegá si e ta bai wòrdu kremá tòg e E trámite i henter e proseso mester bai via di un agensia funeraria i te agensia funeraria ta hiba e difunto na e krematorio i nan ta hasi henter e dokumentashon etcetera etcetera etcetera. Señora Crisma ta splika nos mas den detaye kon e aspekto di un kremashon ta bai. Bueno, nan ta yama tur dia puntra bosnan ta hasi kremashon Tur funeraria ta hasi kremashon pasobra abo no por bai krefona. Nos mester buska un difuntu, hink'é den vrizer, drech'ele, but'é den e kaha di morto pa e bai krefona. Ora e yega krefona ta e ora ei e ta bai den e kaha di karton pasobra bo no por karga e kaha di karton, bo no por hins'é, bo no por hasi nada kuné. Ta. Pone ta pone defuntu den dje mand'é e fòrnu, pero hopi hende no ta komprondé. Bo no por hiba un un difuntu misa den un kai karton. Por. Ta komo ta hasi ora bo yega iglesia. Bo no por hasi nada den e kai karton, ta solamente e por wòrdu kremá. Anto digamos nan ta bisa bo un por hib'é in ke na e kai karton bai hib'é e nan kon ta hasi bo un por his'é pasobra e kai karton un tin man e ta hopi difisil kier desir e hende no no konosé e konsepto e konsepto ta un tin niun kambio meskos ku bo ta dera un hende e e E entiero ta bai. Solamente e no ta bai den un kelder, sino e ta wòrdu kremá. Pero tur kos ta sosodé meskos, meskos, meskos. Tin diferente trámite ku un persona tin ku hasi ora ku algun miembro di e famia òf ora un persona bai sosegá. Tin diferente instancia cu mester drenta den, tin diferente papeleo cu mester tuma lugar y un dje cosnan importante pa e cos cana lihe y pa e no pega niun caminda ta e experiencia. Señora Crisma a conta nos cu a lo largo di su tantisimo año di experiencia, 35 si no ta 36 aña di experiencia, un cos asina, cu ya nan tin No solamente e knowledge pa haciele, pero nan sa unda ta e botonnan cu nan tin cu primi pa asina e cos no pega niun caminda paso nan sa unda mester bay prome. No cu bo ta bay perde tempo yega te na un sitio sinta warda pa despues nan bisa bo no bo tin cu bay bek paso e prome step ta tal cos. Nan tin henter e proceso ey caba como parti di nan rutina y ta pesey e experiencia ta haci un diferencia. Experiencia ta guia bo. Pasobra si bo no tin eksperensia, bo no por haña guia. Awor aki mi tin un entiero. El a drenta awe, mi ta krem'é mañan ku Dios ke, mi ta mand'é Santo Domingo djadumingu. Pero esei ta pa motibu di eksperensia bo por kanalisá. Awor, hopi bia e ta difísil pasobra Tin bia tin lugá pa bo krema i tin bia no tin. Pasobra si tin dos kaba, nan ta tuma di tres. Antes tabata dera a tabata krema un so, pero awor bo por krema dos. Pero kiko ta pasa, bo tin ku krema un ochor di mainta anto un diesunor di mainta. Kiko ta pasa? Bo tin ku bela e morto awe, krem'é mañan. Kisir awe Durante di nuebe pa djesun bo ta bute den sala of atardi di un pa kuater, hi bai bek vriezer, lanta meinta pa ocho ora mester bai krefona. E otro ta ku bo ta bute nuebor den sala, dies mitar di djesun pastor of e domi of e reverendo ta bini, anto e ora ei diesunor bo ta bai hib'é enan bo por krem'é diesdosor. Kisir. Si bo kere purá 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 anto bo tin ku tin bia por tin bia no por pasobra e no ta depende di nos pasobra ta krefona so tin no tin mas krematorio dus e ta e ta un tiki difisil pa ku tres funeraria anto si tin mas di un kremashon. Un kos importante ta ku ora bo ta bai hasi un servisio funerario bo mester tin e posibilidatnan di ofresé un kliente, un famia, tur loke nan ta rekerí. Tin difuntonan ku ta rekerí di un sala grandi, tin difuntonan ku ta rekerí di un sala chikitu, tin di nan ku ta ku ta inkluso ta pensa di hasiel afó di un sala funeraria dor di e magnitut. Kiko bosan tin pa ofresé na e kliente komo instalashon, komo infrastruktura? Bon, nos tin tres sala. Un hende ku ta bisa e ke ta den un un kren chikitu, e no ke hopi hende, solamente famia, nos tin un sala. Nos tin dos sala grandi ku bo por usa, si bo usa un meinta, bo por usa tardi tambe, depende kon e mortonan ta. E ta depende kiko e kliente ke. Hopi bia nan ta bisa bo, Nos no ke un entiero, nos ke un un sirkuito será. Pero a la ora de la bèrdat bo ta haña shen sinkuenta hende den e sirkuito será. Awor mi ta p'esei bo tin ku puntra e kliente, kiko bo ta yama un sirkuito será? Mi ke men diesinku hende òf shen sinkuenta hende? Shen sinkuenta hende no ta chikitu, shen sinkuenta hende ta grandi. Pero mayoria di bo nan ta bisa, no, ta famia so. Pero a la ora de la berdad tur hende cu tende ta cana bin. Con bo ta haci bisa e hende ca bin ey bo sa no bon por drenta? E ta hopi dificil. Hopi bia nan no ta splica of nan ke pa bo tene cierto hende afo. Un funeraria no por, nos no por entremedia den ken drenta ken no drenta. E ta un lugar publico y si tin un entiero anto e hendenan ey ken a bisa nan? Pasobra si e ta den un circuito cera e ora ey ta Íntimo bosnan a kòmbersá, anto ta yega hasiele. Pero si eifonan tin 150 outo, ta pasobra bosnan a laga nan sa. Kisir mester splika nos di funeraria klaramente kiko bo ke di nos. Pasobra nos no por saka nuende pafó, nos no por bisa un hende kabayero, señorita, bo por bin. Esei ta poko difísil, no? Esonan e ta algo ku atrobe manera mi ta bisa nos tin ku afrontá e tipo di planesnan aki di un manera masha normal, e asuntu ku ya no ku e no ta kousa doló, no ku e no ta bira un tragedia pa hopi hende, no ku e no ta bo mester wak komo algo sin importansia, no, simplemente ku e planifikashon previo ta evitá ku ora si algo sosodé di un manera inesperá, pasobra ora un ora un persona ta un pashènt, ora un persona tin un malesa i bo ta kuminsá plania ku ya su tempu a a a bira mas kòrtiku, bo tin espasio pa prepará, pero esei no ta tur ora, tur tur ora bo no tin e tempu pa hasi un planifikashon i hasi tur e tramitashon. Si e kos sosodé di un manera repentino, e manera mas Ideal ta pa bo tin bo kosnan bon reglá. Inkluso Agensia Funeraria El Señorial tin un fòns ku ta permití bo paga poko poko i asina yega na tur loke bo mester yega sin ningun kore kore manera nos ta bisa. Shona nos a probechá pa hasi un pausa komersial i djis nos ta kontinuá ku mas di nos programa djawe kombersando ku señora Crisma Enriquez Ramirez. di Agencia Funeraria El Señorial y compartiendo cu bosan un tema sumamente interesante cu ta e planificacion ora cu un di nos sernan kerí ta bay sosega. Are you looking for a car that fits your unique lifestyle? A car capable for every work. And at the same time, enjoy it with your family? The right car to enjoy the beautiful island of Curacao? Isuzu D-Max is the perfect car for you. The all-new Isuzu D-Max, a car capable for your lifestyle. Available at your local dealership Auto City. Ora dje biahe final, ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agencia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo y respet. Nos a bèkshonnan ku mas di nos programa na nòmber di Curinde, un organisashon ku a lo largo di hopi tempu a karga e nòmber di Kòrsou internashonalmente, kreando aliansanan i durando e oportunidat pa riba nos teritorio hasi un plataforma di negoshi ideal pa kada un di nos klientenan. Curinde tin no solamente e maneho di nos free zone tanto na Hato como na Haf, pero tambe e parke industrial di Brievengat fomentando e creacion di empresanan nobo y cuponan di trabou pa yuda den e fortalecemento di nos economia. Curinde, na nomber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil ta den e periodo di entrepreneurnan, den e den e fase di duna espacio ta nos entrepreneurnan pa asina participa den e campaña cu tin den momentonan aki caminda lo bay tin un feria di entrepreneurnan y bosnan por participa y asina aki por gana un di e seis oportunidadnan cu lo bay tin pa establece un negoshi den Sambil. Bishita nos su website y of nos Facebook page, tuma contacto cu Sambil y parti no perde e oportunidad di haci di bo soño un realidad pa bo proyecto di negoshi cu Sambil pa Corsou, e campaña cu Sambil a lansa y cu ta Un éxito total te n'e momentonan aki. Tambe na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, cu manera bosan a tende, señora Crisma ta dunando un cantidad di explicacionnan sumamente importante, na nomber tambe di Bon Prijs Appliances, aya na Weto number seis. Ata nos ta e atrobe na Bon Prijs, y special pa hendenan cu tin nan snack cu nan cosnan canti cayo of hendenan cu prepara nan sopinan, nos kere mustra un rato e candela pisanan cu nos tin special pa carnaval. Aki bo tin uno. Normal ku bo por pone bo wea riba dje, kandela fuerte fuerte, banda dje bo ta haña unu ku kandela mas fuerte atrobe i despues bo ta haña bo ke grandi grandi ku kandela fuerte fuerte. Ei bo ta pone un wea di ki tamaño ku bo ke riba dje, prepara bo kosnan pa karnaval. Laga nos bisa un felis karnaval ku bon preis na Weto seis. Nos amigo Thompson semper con un mensahe interesante y na nomber di Auto City den Curason di Saliña, caminda nos tin e miho opcion ora di cumpra un auto. No lubida cu nos tin modelonan ainda di 2019 na bo disposicion, cero kilometer, nobo nobo, pero na un preis sumamente favorabel, semper cu e garantia di calidad y bon servicio cu AutoCity tin a lo largo di henter su trayectoria como un empresa cu un tradicion di excelencia. Nos a kontinuá ku mas kombersando ku señora Crisma Henriquez. Nos tabata seka dje pa asina trese un relato di loke loke Agencia Funeraria El Señorial a a akumulá a lo largo di tantísimo aña di eksperiencia, pero loke awendia ta un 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 Kon ta bisa un un respaldo? Kon mi kon mi por bisa esei? Ora ku bo mester di no solamente un servisio ku bo ta paga p'e, pero ku bo un aliado, ata palabra aki, un aliado ku ta yuda bo den e solushon di loke hopi bia ta bira un problema. Pasobra ora ku un persona ta fayesé, bo mester di un hende ku ta kana sam sam ku bo òf te asta inkluso ku por kita e responsabilidat fo'i bo i laga ami ami hasié, pasobra e doló mes tin bia no ta permití nos hasi loke nos tin ku hasi. Señora Crisma a splika nos, por ehèmpel, ku meskos ku tin hende ku ta rekerí di un sirkuito será pa un grupo chikito den famia, tambe tin hende ku pa su popularidat òf e volúmen grandi di hende ku tin biaha ta asistí na despedida di un difunto, ta rekerí di un lugá mas amplio ku kualke agensia funeraria i nan ta kis, por ehèmpel, World Trade Center òf òf te asta un stadion òf. Tur eseinan ta kosnan ku El Señorial tambe ta duna e servisio ei, señora Crispa? E ta dependé si e ta un persona públiko, no un persona ku hopi hende konosé, anto e ora ei bo ta preferá di un lugá grandi. Pakiko? Pasobra tin bia nan ke hasi un presentashon, tin tin vários kos ku ta hasi na un entiero. Hopi bia nan ta bisa nos, Sí, pero nan a bin balia. Awor ku nan ke, si si tin un un hende ta bin balia folklor, e hòmber ta flo ta ta den folklor, anto ke bin un grupo, un hende ta ku ta hür su sala, e ta paga bo. Na momento ku bo hür un kos i bo paga, basta bo no hasi destrukshon, bo tin derecho di hasi loke ta dal bo la gana. Solamente un por bin laga bisa, manera tin bia nan ta bisa nos, nos ke bin ku un rapper. Awo e rapper e ta bon ku bo bin kuné pero por fabor no bin ku palabranan insolento no bin ku palabranan ku mi ke men ku ta duna bèrgwensa den sala tin mucha tin hende grandi no e kosnan ei nos no ta akseptá pero kualkier kos ku bo bisa nos unda ku bo bisa nos pone un difuntu nos por pone solamente nos tin ku adaptá na sierto kosnan pasobra akinan nos tin tur kos huntu pero ora nos bai hür òf buska un lugá nos tin ku buska hende pa ekipá loke tin mester den e lugá, pasobra no ta tur lugá ta adekuá pa buta morto. Ta abo mester adapt'é na e e momentu kaminda kiko bo ke. Wèl, pa asina sigui duna un mihó servisio, El Señorial tambe a inkorporá algun number di telefon nobo di tal forma ku bosan por alkansá e servisio di El Señorial no solamente durante e oranan di ofisina, ku ta e number di telefon tradishonal ku bosan tur konosé, pero tambe numbernan di telefon nobo bintikuater shete, ke men no tin eskusa pa bo bisa ku bo no a haña nos, pasobra nos tin personal bintikuater shete na bo disposishon pa asina atendé bo nesesidat na kualke ora, kualke dia, dia di fiesta, tur dia ku ta nesesario, bo por hasi uso di e oportunidat pa asina alkansá e hende amabel di Agencia Funeraria El Señorial. Bo sa kiko Herman tin ultimo añanan tin poko kos hopi straño ta bai den e mundu di morto. Un hende manera nos tin un fonds, nos tin un fonds nos no ta un seguro, nos ta yuda e hendenan ku no tin un manera pa dera un morto, anto bo ta yuda un hende ku e por paga ekis montante ora e ke ora e por pa yud'é. Awor ki ta pasa? Awor aki ku den e mundu di morto bo por bende morto, anto tin hopi hende no ta komprondé ku nan ta hasi daño na e persona. Si un hende fayesé, Herman no por bis'é bai aki òf bai aya, pasobra Herman no sa kiko ta e situashon. Herman no sa ku e señora, señor aki a bai señorial, e ta pagando bintisinku florin pa luna. Na momento ku Herman ke gana doshen eldu, anto Herman komo bisiña, komo amiga, komo mi no sa ken, ta bay manda pa bay otro kaminda, e ora ey bo a perhudiká e kliente, pasobra e no a bay kaminda su plaka ta. E ora ke bay otro kaminda, e kontrakt ta bisa bo ku ta artíkulo bo ta haña di morto. No plaka, pasobra nos no ta un banko. Abo ku no sa e situashon, abo tin gana di gana doshen eldu, ki bo ta hasi? Bo ta bisa, bai unda, bai unda, bai unda, esei ta mas mion. Ora bo perhudika e shon, Ya, ta bo a hink'é den un problema. Otro kos, un hende ke bai un kaminda, abo ta indik'é unda e tin ku bai. Awor ora bo realisá ku ta, no, ma ta tal kaminda mi kier a bai, mester paga pa haña morto. Hopi kaso bo ta paga manera awe a paga 539 florin pa un morto a kakue ayer anochi, Pa awe e ta 39 florin, pa mi hañ'é. Awor, si e keda te mañan ku Dios ke, anto e hendenan no a lanta bai buska drechi. Ora mi mester buska e morto, mi tin ku paga nuebe shei piku, ocho shei piku. E ta hasi e entiero mas karu. Loke ku nos tin ku kuminsá hasi awor aki, sa kiko nos ke. No laga hende manda den nos bida, paso e hende no ta yuda bo. Ora ku e mester bay paga e montante ei, e hende ku a manda bo òf e hende ku a yama e funeraria no ta pag'é pa bo. Kier sir kada ken mester, bo tin ku laga hende hasi e kos ku e ta hasi. Ken ke ka yama ta su problema. Laga e hasi su trabou, ya bo no ta tin enkargo di konsensio. Pa bo motibu e ta tin ku tira nuebe shen florin afó, pa bo motibu e ta tira ocho shen florin òf sinku shen florin afó. Laga kada ken yama e funeraria ku ta da na lagana. Otro kosnan ta bin kuné ku tin funeraria na moda. Ami tin 35 aña mi no ta na moda. Pasobra mi a kuminsá 35 aña pasá. Awor si un hende ki ora bo ta konta bo bo añanan? Ora abo Chris Henriquez a kuminsá na skol 81 pa 84, 84 m'a kuminsá, m'a traha mi negoshi, m'a bai Kámara di Komersio. Chrisma Natividad Henriquez Ramirez, m'a hasi 35 aña. Mi no por papia di niun aña mas pasobra mi ta tei. Si bo kumpra un lugá, bo bin, ta ora bo yega, ora bo bin ku bo a kumpra te ora bo ta konta, abo ta konta. Bo por usa Experiencia di otro hende of edad di otro hende pa buta hunto cu di bo tampoco no ta asina pero hopi bia ora bo splica e hende no ta scucha of e no ta comprende anto cada bia mi ta bisa nos ta habri pa ki ora cu bo yama mi sea cu bo ta dera cu mi bo no ta dera cu mi yama mi puntra mi anto mi ta splica bo awo hopi bia un hende ta dera un morto Anto e ta yama mi, e ta bisa mi, ora el a dera kaba of el a krema kaba. Mi por a bin papia ku señora? Mi ta bisa si, dikon no? Ora nan bini, nan a bin ku un resibu. Awor bo ta mira un kremashon, un kremashon, un kos di sinku pa seis mil florin, sin muchu puhá aseka, e ta diesun mil. Anto mi pregunta ta na e señora, Pero señora, e shon aki a krema kaba? Sí. Kiko señora ke pa ami hasi? Mi no por yuda ku nada. Señora a akseptá di a paga 11,000 elu pa un kremashon, kaminda bo por hasi dos kremashon i mei. Mi no por yuda bo. Abo mes ora bo ta sintá dilanti un hende ku bo tin ku paga e kantidat ei pa un kremashon, bo mester sa ku bo no por. Ta meskos ku un entiero. Un entiero di 10,000 eldu, anto e entiero bo no tin un kèlder di famia, bo tin un boka. Si bo tin un boka di 1500 i bo tin e e e lokenan ku bo tin ku paga ta pida pida koi kèns, Bo no por paga un kantidat asina grandi pa un boka. Ta un kos di seis shete mil eldu. Dikon e ta bira dje tantu ei? Ora nan kaba di hasi e kos, e ora ei nan ta bin seka mi. Bo por gana na, mi por yuda bo. Bo no ta gana nada. Mi ta bisa nan shop around. Hasi manera ku morto a bira produkto. Tin basta funeraria, tin hasta seter aki na Kòrsou. Ora bo no tin nada di hasi, kana buska drechi, kana puntra i wak, pasobra awendia kos ta malu. Niun hende no ta fia morto. Ayera bo ta ta fia un morto, awor ki bo no ta fia, pasobra bo bai kobra nan ta bisa bo, saka e wesunan bo traha sòpi. Kier disir, nuende no ta dje bobo i mas di no ami, ningun funeraria no ta fia. Kier disir, ora bo tin un hende malu, Kuminsá bai sinta, puntra, hasi tur e kosnan ku bo ke hasi promé, anto bo ta abo ta disidí. No laga un hende bisa bo ken ta na moda, ken no. Pasobra ora bo perhudiká bo mes, Krisma no por yuda bo. Shonang, nos ta kombersando awe tambe, aparte di a kombersá ku señora Crisma Enriquez, ku ta un di nos patrosinadornan di hopi tempu, nos tin un atenshon espesial pasobra nos ta den awe nochi, ta e di tres anochi di tumba, awe nochi nos tin un atenshon espesial pa e tumberonan ku falta pa awe i nos ta masha kontentu ku nos por tin atencion grandi pa e desaroyo di nos Festival di Tumba number 50, e 50 edicion, mei siglo di Festival di Tumba. Hula mane hincha, hula mane hincha, Baila mane hincha, hula mane hincha, baila mane hincha, Te manise, Arriba caya, vamos a celebrar, Ahí, esta bon, asina ei. Kobe, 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 kobe. Ora un bos ta ser ku bo por mira su balor. Shona di e forma aki nos a yega na final di nos programa djawe. Contento cu nos por a comparti un programa cu un topico sumamente interesante y otro topico sumamente alegre pa asina nos mantene nos ambiente di Festival di Tumba y tambe no solamente trece e expresion di un di nos fiel patrocinadornan pero tambe un un tip cu ta importante pa nos tene cuenta cu e momento final ta yega tin bia di forma inespera y cu tin manera pa nos ta bon prepara. Dje forma aki nos ta despedi di bosnan awe te cu nos proximo programa, un invitacion pa nos topa seis or y bisa otro. Bon nochi Corsou, feliz anochi. Trapa, trapa,